Pamiarsa, pariwisata berkelanjutan sayuktinyane pinaka selah pamargi sane sampun embas duke riin ring sajeroning nyawis indik kawentenan pariwisata sane patut nglimbak. Pembangunan berkelanjutan puniki nyayubin keberlanjutan ekologi, keberlanjutan sosial tur maning keberlanjutan ekonomi. Yening tetiga pahan inucap mamargi sinarengan ring pamargi pariwisata, majanten kahuripan ring jagate sida mamargi antar saha imbang. Putu Eka Wirawan silih tunggil akademisi ngwedarang yening pariwisata sane ngulengang kawentenan baga palemahan pinaka dasar utama, nenten pacang ngrusak palemahan antuk pamuputnyane sida ngwentenin bencana alam, sangkaning ngabas alas ngawag, reklamasi, masaput pariwisata. Pawangunan pariwisata antuk ngutamayang baga sosial madasar saking kauripan krama sane majanten sakadi penggusuran nenten pacang kapanggih, kaunnyane ekonomi krama taler nenten pacang lintang. Tetujon pengelolaan pariwisata sane uleng ring keberlanjutan ekonomi masyarakat lokal saha wisatawan inggih punika manggih kualitas layanan miwah arka sane dangan kapanggih krama tur ngicenin kasukertan majeng kramane. Samian baga sane mapaiketan patut masikian nglimbakang sektor pariwisata mangdane mamargi nglantur. Kawentenan krama lokal patut kadadosang dasar ring pawangunan pariwisata, mangda kahanan anyare punika sida ngicenin kasukertan majeng krama irika. Yening kahuripan sosial sane kasokong antuk tatanan lingkungan alam berkelanjutan miwah panincapan perekonomian kramane, majanten pariwisata sane berkualitas sida kapanggih. Cutetnyane, sustainable tourism utawi pariwisata berkelanjutan patut kalimbakang tur kamargiang madasar saking kawentenan palemahan sosial budaya miwah ekonomi tur mabuat majeng krama lokal miwah wisatawan sane rauh. Bali Post nguningayang.